وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'wati ila yaumin nalqah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara jamaah salat maghrib Masjid Mujahidin ingkang muga-mugi tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat yang tak terhingga, karunia yang meliputi kita, hidayah itu petunjuk Allah Subhanahu wa taala, dan taufiknya yaitu pertolongan Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita sampai detik menika tasih saged beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala niki sedaya terlaksana ugi semata-mata keranten pertolonganipun Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin sedang salat maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah kita menjalankan kewajiban kita salat maghrib berjamaah, kita lanjutakan kalian kewajiban ingkang lintu, yaitu talabul ilmi, menuntut ilmu agama. Ingkang insyaallah dalam pertemuan menika kita badhe membahas tentang hal-hal ingkang dadosaken sedekah niku langkung ageng pahalanipun. Keranten kita sebagai seorang muslim, sebagai seorang mukmin, anggenipun beribadah tentu harus dengan kecerdasan. Artinya kita memilih di antara amalan-amalan ibadah pundi ingkang paling ageng pahalanipun. Salat napa ingkang kedah kita utamaaken? Nggih. Amalan napa ingkang kedah kita utamakan? Ya. Lan iki kita insyaallah badhe membahas tentang perkara-perkara yang menjadikan sedekah itu lebih utama lagi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelumnya apa manfaat sedekah? Sedekah tentunya ini hukumnya adalah sunnah. Adapun zakat maka hukumnya wajib lan termasuk rukun Islam, dan wajib hanya orang-orang yang mampu, yang memiliki harta satu nisab, ya, yang tentunya perlu dibahas. Ya, nisab-nisab per harta insyaallah sudah pernah kita sampaikan. Adapun sedekah, maka di antara hikmah sedekah adalah kados napa ingkang disampaikan oleh seorang ulama besar, yaitu Syekhul Islam. Beliau mengatakan, pilih sedaya amalan-amalan ingkang sunnah niku fungsinipun kangge menyempurnakan amalan-amalan ingkang wajib, sehingga sedekah ugi tukammalu bihil faraidu yaumal qiyamah. Kalian sedekah
kewajiban-kewajiban yang berkaitan kalian harta, kalian zakat niku disempurnaaken pilih zakat kalau wau dereng sempurna. Tetapi yang paling wajib seseorang itu adalah mengeluarkan zakat. Zakat ini hukumipun wajib kangge ingkang mampu. Adapun sedekah niki hukumipun jelas dianjurkan, sunnah. Kalau zakat ada waktunya, kalau sedekah tanpa ada batas waktu. Dan Allah Subhanahu wa taala menyampaikan dalam firman-Nya dalam surat Al-Baqarah ayat 245, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah." Siapakah yang mau memberikan pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang baik, niscaya Allah akan melipatkan baginya dengan kelipatan yang banyak. Terus sedekah niki diibaratkan dalam ayat menika yaitu memberikan pinjaman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Siapakah orangnya yang mau memberikan pinjaman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pinjaman yang baik. Ya. Apakah Allah butuh pinjaman? Tidak, Allah Maha Kaya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mengibaratkan orang yang bersedekah itu seperti orang yang meminjami Allah Subhanahu wa taala supados kita menika yakin bilih sedekah menika pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti akan dikembalikan oleh Allah dengan berlipat ganda. Makanya Allah Subhanahu wa taala menamakan dalam Al-Qur'an orang yang bersedekah niku kados tiyang ingkang memberikan pinjaman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya pasti kita yakin bahwa apa yang kita sedekahkan itu pasti akan diganti oleh Allah, pasti akan dikembalikan oleh Allah bahkan lebih baik. Kalau seandainya contoh kemawon kita wonten tiyang ingkang kaya raya, tiyang kaya raya sugih, tiyang menepati janji, tiyangipun sae, ketemu kita ten pundi, ten pasar, utawi ten Bravo, ten Samudra, ketemu kita beto yatra pas-pasan, kita namung beto yatra pas-pasan, katakan 1 juta atau 2 juta. Ternyata wonten tiyang sugih kalau wau ingkang hartanipun miliaran nggih, hartanipun kathah niku ternyata dompetipun ketinggalan. ATM-ipun ketinggalan. Lah ketemu kita ten pasar terus nyambut yatra ten kita 1 juta. Ya. Lah kita semerap niku tiyang sae, tiyang kaya raya, tiyang ingkang napa menepati janji, pasti kita bakal mudah untuk memberikan pinjaman tiyang sugih kalau wau ingkang dompetipun ketinggalan, ingkang ATM-ipun ketinggalan. Pasti kita akan, orang tadi katakan pinjam 500, waduh saya nggak lupa nggak bawa dompet, ATM saya ketinggalan. Nggih. Pasti kita dipinjemi 500, mboten kurang niki tesih wonten. Nyileh 500.000, nggih nyambut 500.000 malah kita tawani 1 juta. Oh tesih wonten 1.500.000 niki monggo. Niku, nggih. Kenapa kita memberikan pinjaman kepada orang yang kaya raya kalau wau, orang yang menepati janji, orang yang sae, keranten kita yakin tiyang kalau wau pasti mengembalikan. Pasti mengembalikan nopo ingkang dipinjem saking kita. Nah niki ibarat kemawon, niki contoh kemawon supados kita paham bila Allah Subhanahu wa taala niku zat ingkang pasti menepati janji, zat yang
pasti menepati janjinya, pasti mengembalikan, pasti memberikan ya balasan atas sedekah yang kita berikan. Sehingga dalam hadis disebutkan tidaklah masuk di pagi hari kecuali ada 2 malaikat yang turun. Ada 2 malaikat yang turun. Salah satu di antara keduanya mengatakan, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, berikanlah ganti kepada orang-orang yang gemar berinfak. Ya Allah, berikanlah ganti kepada orang-orang yang gemar bersedekah. Dan malaikat satunya mengatakan, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, ya berikanlah kehancuran, ya berikanlah kebangkrutan kepada orang-orang yang bakhil, kepada orang-orang ya yang tidak mau menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Ya. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam ayat menika menyebutkan sedekah, infak di jalan Allah, beramal kalian harta niku disebut oleh Allah Subhanahu wa taala memberikan pinjaman kepada Allah. Supados kita semangat untuk bersedekah sekecil apapun. Keranten kita yakin bilih Allah pasti akan mengembalikan mengembalikan sedekah yang kita berikan, pasti akan dibalas, pasti akan diberikan dengan lebih baik. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebelum kita masuk kepada hal-hal yang dapat menjadikan sedekah itu lebih utama lagi, ya, sedekah niku kemawon di sembarang waktu, di sembarang tempat, di sembarang kesempatan tetap badhe memberikan balasan pahala yang luar biasa. Apalagi nanti akan kita sebutkan hal-hal yang menjadikan sedekah itu lebih utama malih. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau berkata, bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man tasaddaqa bi adli tamratin, sinten tiyangipun ingkang sedekah bi adli tamratin, seukuran 1 butir buah kurma, 1 butir buah kurma, min kasbin thayyibin, ingkang sedekah kala wau berasal saking hasil nyambut damel, hasil mergawe ingkang sae. Nggih. Hasil nyambut damel, bekerja ingkang halal. Wala yaqbalullahu illa thayyiba. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwa pahalanya ini akan besar ketika sedekah itu berasal dari usaha yang halal? Nggih, keranten apa? Bilih usaha niku usaha ingkang haram, nggih, tetep haram, tetep boten sae damel sedekah. Keranten Allah Subhanahu wa taala boten rami kejaba saking sumber ingkang sae. Wala yaqbalullahu illa thayyiba. Nah, Rasulullah mengatakan bilih Allah Subhanahu wa taala niku boten rami nggih sesuatu sedekah ataupun sesuatu kesainan kecuali ingkang bersumber saking perkara ingkang ugi sae. Wa innallaha yataqabbaluha biyamini. Pilih satemene Allah Subhanahu wa taala niku nerami sedekah kala wau dengan tangan kanannya. Ini menunjukkan pilih hadis menika menjelaskan pilih Allah Subhanahu wa taala niku menerima sedekah kala wau dengan tangan kanannya. Ini penghormatan kangge kita, kesainan kangge kita. Allah Subhanahu wa taala syakur, maha berterima kasih
Allah Subhanahu wa taala ya menerima sedekah kala wau dengan tangan kanannya. Kalau kita berbicara masalah asma wa sifat, nggih, Allah memiliki tangan, nggih niki kita menetapkannya sesuai napa ingkang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala lan ingkang ditetapaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, kita menetapkan bilih Allah Subhanahu wa taala enggak ada tangan, nggih. Tetapi nggih tanganipun sesuai kalian keagungan Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Boten enten laisa kamitslihi syai'un, tidak ada sesuatu pun yang seperti Allah, ya, yang menyerupai Allah. Wa huwas samiul alim, dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Nggih, ampun. Yang penting kita menetapkan bila Allah Subhanahu wa taala menerima sedekah kala wau kalian tangan kananipun. Tsumma yurabbiha li sahibihi. Banjur Allah Subhanahu wa taala memelihara pahala sedekah kala wau kangge pemiliknya. Kama yurabbi ahadukum faluwahu. Kados salah seorang di antara panjenengan niku ngramut anak unta utawi ngramut anak napa jaran, nggih. Nek kita ngramut anak lembu, sayang nggih, dijaga, didusi, didulang nggih. Nah niku. Terus Allah Subhanahu wa taala memelihara pahala ingkang sumberipun ingkang alit kala wau saking satu butir buah kurma. Hatta takuna mislal jabali, sehingga pahalanipun mara gedhe nggih sampai kados gunung agengipun. Niki keranten ikhlasipun tiyang ingkang sedekah. Dados tiyang yang sedekah semakin ikhlas mongko pahalanipun semakin ageng di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lan jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pilih kita nalikanipun sedekah meskipun sekecil apapun kedah kita niatkan ikhlas keranten Allah Subhanahu wa taala untuk meraih surganya lan untuk menghindarkan diri saking nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya tasaddaqu walau bisyikki tamratin, ya. Atau hadisnya begini, ya, ittaqun nara walau bisyikki tamratin. Bertakwalah kalian, takutlah kalian dari api neraka meskipun hanya dengan sedekah separuh buah kurma. Kemudian di antara manfaat sedekah, nggih. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat At-Tirmidzi, "Inna shadaqata la tudfi'u ghadabar rabbi wa tadfa'u mitatasu'i." Sak temene sedekah niku bener-bener saged memadamkan murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa tadfa'u mitatasu, lan saged mencegah suul khotimah, saged mencegah kematian ingkang awon utawi suul khotimah. Hadirin sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mriki wonten beberapa perkawis ingkang dadosaken sedekah menika langkung ageng pahalanipun dibanding nopo ingkang sampun kita sebutaken wonten ing awal-awal kala wau. Di antaranipun kaping sepindhah ingkang dadosaken sedekah niku pahalanipun langkung ageng malih inggih menika sedekah kalian rahasia. Sedekah kalian sembunyi-sembunyi, menutup-nutupi, merahasiakan sedekah. Nggih. Niki ingkang kaping sepindhah. Napa pahalanipun? Pahalanipun tiyang ingkang sembunyi-sembunyi, boten napa nguduhaken sedekahipun, nggih, merahasiakan sedekahipun niku bakal angsal naungan benjang wonten ing padang mahsyar, nggih. Nalikanipun
matahari niku didekatkan 1 mil atau 2 mil, 1 mil 1,6 kilo ya, 1,6 kilo, atau kalau 2 mil berarti 3,2 kilo ya, 3,2 kilo dekatnya itu matahari. Orang pada mandi keringat. Lah di saat itu mereka akan, orang yang merahasiakan menyembunyikan sedekahnya, diam-diam bersedekah ya semampunya, maka dia akan mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluh. Wonten 7 golongan, wonten 7 golongan ingkang bakal angsal naunganipun Allah Subhanahu wa taala, bakal dinaungi dening Allah Subhanahu wa taala di bawah naungannya, di bawah naungan arasy-Nya, yauma la zilla illa zilluh. Wonten ing dinten ten mriku mboten enten naungan kejaba naungan saking Allah Subhanahu wa taala. Niki 7 golongan iki kathah. Yang pertama imam adil, nggih, terus diantaranipun ya wa dzakara fihi, dan diantara 7 golongan menika yang berkaitan kalian sedekah inggih menika nggih, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, yaitu seseorang, satu golongan ingkang bersedekah kalian sebuah sedekah, lantas sedekah kalau wau dilakukan dengan sembunyi-sembunyi, dirahasiakan. Nggih. Diibaratkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, sampai tangan asta kirinipun, asta kiwanipun niku mboten semerap napa ingkang disedekahna oleh asta ingkang kanan. Nggih, saking rahasianipun sampai diibaratkan napa tangan kiri mboten semerap napa ingkang disedekahna tangan kananipun. Nggih, mungkin niki ibaratipun saking rahasiane kados bilih wonten seorang suami niku sedekah, estrinipun mboten semerap. Wonten bapak niku sedekah, anak-anakipun mboten semerap. Nggih, saking rahasiane. Napa malih tiyang tebih, tiyang-tiyang ingkang paling dekat kemawon mboten semerap. Nggih, kadang-kadang ibu-ibu nggih wonten ingkang sae. Ibu-ibu ngoten niku mantun ndamel kolek nggih, bapakipun tesih kerja, kolekipun mateng nggih, meneng-meneng nyukani derekipun, tetangginipun sak mangkok kolek nggih. Nah, niki suaminipun mboten semerap mau kerja nggih. Suaminipun mboten semerap. Estrinipun meneng-meneng nggih, satu mangkok diberikan tetangganya. Nggih. Niki termasuk merahasiakan nggih, mboten enten ingkang semerap. Utawi sedekah di malam hari, utawi sedekah di subuh hari, diletakkan di depan pintu orang fakir miskin ya, kemudian ditulis ya, ini sedekah buat sampean ya, supaya jelas nanti kalau nggak dikasih tulisan nanti bertanya-tanya tanpa tulis nama, yang penting ini sedekah ya. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, keranten napa menyembunyikan sedekah niku pahalanipun kados ngaten. Niki nunjukaken bilih utawi keranten bilih sedekah kalian rahasia niku lebih mendekatkan ibadah kalau wau dumateng keikhlasan. Keranten ibadah niku semakin ikhlas, mongko pahalanipun semakin ageng. Nah, diantaranipun merahasiakan sedekah menika termasuk usaha kangge kita benar-benar mengikhlaskan ibadah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Memang nggih wonten ibadah-ibadah niku ingkang boten saged ditutupi. Nggih.
Bahkan memang kedah ditampakaken, yaitu merupakan syiar Islam, ya, syiar Islam. Kados zakat fitrah, nggih boten saged ditutupi yang beto kantongan, beto kresek, beto karung, beto beras ten masjid, nggih. Niku mboten saged ditutupi. Zakat ugi ngoten, nggih. Zakat niku nggih diterang secara terang-terangan, disampaikan kepada amil, ya, disampaikan ini adalah zakat, ya, dan seterusnya, nggih. Lalu wonten amalan-amalan ingkang memang harus tampak, nggih. Salat berjamaah harus tampak, azan harus tampak, nggih. Wonten ibadah-ibadah ingkang memang harus tampak. Itu merupakan syiar Islam, tetapi ya, yang sunnah-sunnah itu lebih baik yang sembunyi-sembunyi. Terus kaidahipun, ibadah-ibadah ingkang wajib niku rata-rata tampak. Salat berjamaah, zakat, haji, nggih, rata-rata ketinggal, kejaba poso. Tetapi amalan-amalan ingkang sunnah, amal-amal ingkang sunnah niku dianjurkan sing paling sae niku sing paling boten tampak. Sehingga salat rawatib qobliyah ba'diyah niku sing paling sae dilakukan ten griya. Nggih. Ba'diyah maghrib. Nah niku bahkan Rasulullah sangat menganjurkan, bahkan memerintahkan kepada para sahabat supaya salat ba'diyah niku ten griya. Keranten apa? Semakin rahasia. Salajengipun ingkang dadosaken sedekah menika langkung sae utawi pahalanipun langkung ageng, nggih. Inggih menika sedekah nalikanipun tasih sehat. Sedekah nalikanipun tasih sehat. Maksudipun dibanding sedekah ketika sakit, mumpun lara nemen, nggih, mumpun sakit parah, nggih. Kalian ketika sehat nek dibandingaken antara dua kondisi menika niku sedekah ingkang paling sae yaitu ketika seseorang kalau wau tesih sehat. Nek sehat kan iman, nek sehat niku kan sayang dumateng hartanipun. Nah nek pun sakit, pun mboten saged napa-napa, parah sakitipun nek kadang-kadang gampang iku tak wakafno, iku tak wasiatno, iku tak amal kanggo masjid, macam-macam, nggih. Rasulullah Bukhari, tasaddaq wa anta sahihun syahihun. Bersedekahlah kalian, ya, bersedekahlah engkau dalam keadaan engkau masih sehat dan masih memiliki rasa iman. Nggih, syahih itu iman utawi nggih bakhil. Bakhil maksudipun nggih rata-rata menungsa niku nggih bakhil. Bakhil maksudipun iman, sayang kalian hartanipun. Nggih. Aniku nggih keranten tiyang kala wau nalikanipun dalam kondisi sehat niki tantanganipun lebih berat, lebih sayang dumateng hartanipun, nggih, dibanding tiyang ingkang sampun mboten sehat, nggih. Nek tiyang sehat nggak ada mobil, wah ini ditumpaki, nggak ada mobil tiga katakan, ini mobil kantor setunggal, mobil damel ten pasar setunggal, mobil damel ten kebun setunggal, nggih. Mungkin mobil apa malih, nggih. Nek sampun sakit, mungkin kadang-kadang napa biasanipun wis mobil sing iku nakno panti asuhan, mobil sing iku nakno kanggo pesantren. Nggih mergi mboten saged numpaki malih. Nah, mboten saged numpaki malih. Mongko tiyang kala wau nggih gampil, tapi nggih sae. Nggih tetep sae, sedekah kala wau tetep sae. Tetapi nek kepengin pahalanipun langkung ageng niku kondisi sehat. Nggih. Iki montor iki sitok iki jarang tak gawe iki kanggo pesantren. Nah, pesantren butuh nggih. Utawi niki kangge napa lindunipun. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kemudian perkara ingkang nomor 3,
ingkang dadosaken sedekah niku langkung afdal malih, yaitu bertepatan kalian waktu ingkang mulia. Waktu ingkang mulia kados bersedekah di bulan Ramadan. Nggih. Sedekah di bulan Ramadan menika luar biasa, nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam sebuah hadis riwayat Bukhari Muslim bahwasanya Abdullah bin Abbas mengatakan, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Saat temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tiyang ingkang paling dermawan. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Dan Rasulullah ya lebih dermawan lagi ketika di bulan Ramadan. Keranten dermawan di waktu menika pahalanipun langkung ageng. Lan insyaallah nggih termasuk termasuk waktu nggih wekdal ingkang sae ingkang minulya kangge kita sedekah, yaitu 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Nggih. Sedaya amal soleh wonten ing 10 pertama bulan Dzulhijjah niku pahalanipun luar biasa. Sehingga Rasulullah SAW mengatakan, ma min ayyamin al-amalus salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil 'ashr. Ya, ma min ayyamin, tidak ada hari-hari al-amalus salihu fihi ahabbu ila Allah, ya, yang mana amal ibadah lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala min hadhil ayyamil asyr, yang melebihi 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Walal jihadu fi sabilillah, tidak pula bisa dikalahkan oleh pahala jihad fi sabilillah. Para sahabat bertanya, Rasulullah menjawab, walal jihadu fi sabilillah, tidak pula bisa dikalahkan oleh pahala jihad fi sabilillah. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dzalika bi syai'in, kecuali seseorang yang keluar berjihad dengan membawa nyawa dan hartanya, kemudian tidak kembali dengan membawa suatu apapun ataupun mati syahid lan sedaya hartanipun telas damel berjihad. Oleh karena itu termasuk sedekah ingkang paling sae yaitu menyiapkan binatang kurban. Menyiapkan binatang kurban. Sampun kula sampaikan ten khutbah Jumat, bilih kurban menika wonten maksimal, wonten minimal, wonten minimalis, nggih wonten minimalisipun. Mboten mesti unta setunggal niku 45 juta. Mboten mesti sapi niku minimal kali 2 juta. Kambing tesi 1 juta, tesi 2 juta 3 juta. Lah nek mendo nggih mendo 1.700.000 umur 6 bulan 7 bulan niku mbon angsal. Pengen murah malih nggih sing estri nggih saged kemawon. Mampune kados ngoten. Sungkan gawana masjid nggih sembelih piyambak ten griya. Sembelih piyambak ten griya ditedos keluarga, nggih fakir miskin disukani, nggih tiang-tiang tetangganipun ingkang sugih ugi dikasih hadiah, nggih saged, nggih saged. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nah niku berarti termasuk karena napa menyembelih kurban niku termasuk sedekah. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kemudian perkawis ingkang nomor sekawan ingkang dadosaken sedekah niku luweh ageng malih pahalanipun, yaitu pada kondisi yang membutuhkan. Sedekah dumateng ingkang tiyang ingkang paling butuh, nggih. Ingkang paling butuh nggih. Wonten tiyang kalih setunggalipun miskin, setunggalipun fakir. Nggih, kan nemen fakir to nggih. Nek miskin niku tesih enggak ada penghasilan tapi mboten cukup. Nek tiyang fakir niku mboten enggak ada penghasilan. Napa malih cukup?
nggih. Nyukani sing fakir langkung ageng pahalanipun. Niki tergantung kalian penerima. Nggih. Fi waqtil hajah, dalam waktu yang sangat dibutuhkan, atau terutama waktu-waktu terjadi musibah. Ada kebakaran, ya naudzubillah min dzalik, katakan di satu daerah ada berita kebakaran, satu kampung ludes, ya, baju nopo-nopo, lemari, pokoknya griya niku hancur, nggih. Lah di saat itu memberikan makan tiang-tiang ingkang selamat, nggih, saking kebakaran niku pahalanipun langkung ageng di sisi Allah Subhanahu wa taala. Niku disebutkan di dalam Al-Qur'an surat Al-Balad, yaitu memberikan makanan ketika waktu membutuhkan. Au it'amun fi yaumil dzi masghabah, ya, yaitu memberikan makanan di hari yang sangat kelaparan, ya, terjadi kelaparan. Lah kondisi suatu kampung atau kondisi sederek kita ingkang mengalami musibah, baik kebakaran ataupun kebanjiran atau ada gempa bumi, ya, nggak bisa masak, ya. Lah kondisi-kondisi seperti itu niku pahalanipun langkung ageng. Niku langkung ageng. Tiang-tiang ingkang kepingin pahala ingkang bener-bener sekedik medalipun bondo, tetapi keuntungan pahalanipun niku kathah, nggih niku nalikanipun kepireng wonten musibah ten pundi-pundi, nggih langsung transfer, langsung biasanipun saking napa PRM, nggih, saking ranting Muhammadiyah, saking napa lembaga-lembaga LSM, napa kadang pesantren, kadang napa niku ngumpulaken dana-dana kala wau, kita aja sampai ketinggalan, nggih. 10.000 dados 1 bungkus, 20.000 dados 2 bungkus nasi, nggih. Niku bener-bener kondisi ingkang sangat membutuhkan, rasa lapar di mana-mana, nggih. Lah niku pahala ugi langkung ageng tinimbang nyukani lindunipun. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebab ingkang nomor gangsal, nggih, saniki nomor gangsal ingkang dadosaken sedekah niku langkung ageng pahalanipun inggih menika sedekah dumateng keluarga, dumateng tiang-tiang ingkang tasih wonten hubungan rahim, nggih, hubungan rahim, hubungan darah. Nah niki langkung sae. Kita nggak ada kelebihan makanan, kita nggak ada kelebihan nopo, niku setunggal wonten pilihan. Kita niki barangipun namung setunggal. Katakan untuk hadiah piring King Bravo, mboten kedamel biasanya. Nah piring wonten niku wau, kita nggak ada keluarga sing mboten mampu, nggih. Wonten ugi mboten keluarga, nggih. Piring nimbang mboten kedamel, nggih, tesih sae tesih enggal, nggih. Biasanya kan ditumpuk mawon, nang salah dia ditumpuk. Suka akan tiang, nggih. Mongko memberikan sesuatu kepada keluarga niku lebih baik. Ada makanan, ya, kita dapat semangka, ya, dapat semangka 2 buah. Satu kita pakai sendiri, makan sekeluarga, ya, masih ada 1. Siapa yang diberikan? Utamakan kepada keluarga. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, as-sadaqatu ala dzi rahimin isnatani. Sedekah dumateng keluarga piyambak, nggih, dumateng tiyang ingkang tasih nggada hubungan rahim niku pahalanipun kalih. Inggih menika shadaqatun wasilatun. Sedekah nggih pahala setunggalipun pahala sedekah, lan ingkang nomor kalih pahala silaturrahim. Nggih. Menyambung silaturahim niku nggih kalian pemberian. Nggih.
kalian pemberian, atau menjenguk, menyapa, ya, membantu apa kebutuhannya di rumah. Kita nggak punya pemberian, mungkin kita menemani pekerjaannya dan seterusnya. Subhanallah. Jamaah sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih. Kemudian sebab ingkang nomor pinten? 6. Nggih. Nomor 6 nggih. Sebab ingkang nomor 6 inggih menika nggih, sedekah saking kelebihan hartanipun. Nah niki sakjane mboten sebab niki, tapi aturan nggih, aturan. Sing sae sedekah niku kalian harta utawi kalian napa ingkang sampun merupakan kelebihan. Kelebihan saking napa ingkang dibutuhkan oleh keluarga. Nggih. Disebutkan di sini wa tustahabbu shadaqatu bil fadil an kifayatihi. Lan dianjurkan sedekah niku saking harta ingkang lebih saking kebutuhan. Maksudipun maksudipun napa ingkang dados kebutuhan kita lan keluarga lan sedaya keluarga ingkang dados tanggung jawab kita niku sampun terpenuhi. Nah niku sedekah niku nembe sae. Maksudipun bilih wonten tiyang ingkang sedekah tapi ndadosaken justru keluargane mboten nedha. Nggih, mboten nedha. Nggadahi pas-pasan, nggih. Nggadahi pas-pasan damel nedha 1 hari 3 kali. Akhiripun apa? Disedekahno sampai keluarga niku namung napa anak-anakipun, estrinipun niku namung nedha ping pisan. Nggih. Kelaparan. Nah niki mboten sae. Terus sing utama niku nggih mencukupi kebutuhan keluarga rumiyin nembe sedekah. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi memberikan aturan dalam hal ini. Beliau mengatakan kafa bil mar'i itsman ayyudayya man yaqut. Cukuplah dosa bagi seseorang ketika dia menyia-nyiakan orang yang menjadi tanggung jawabnya. Nggih. Ingkang dados tanggung jawabipun. Nggih. Seperti katakan nggih, keluarganya butuh pakaian. Nah, ada pakaian dikasihkan ke orang lain. Nah, ini mboten sae, nggih. Jelas lebih utama atau yang wajib ya, yang wajib adalah memberikan sedekah kalau wau, memberikan harta kalau wau kangge keluarganipun. Nek sampun cukup sedaya keluarganipun nembe disukaken tiyang lintu. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lan niki perlu harus disampaikan bilih sedekah niku nek tiyang niku enggak ada utang pundi ingkang disikaken nggih. Sedekah atau bayar utang? Nggih tentu bayar hutang, nggih. Bayar hutang niku hukumipun wajib. Nggih, hukumipun wajib. Bahkan Allah Subhanahu wa taala disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Allah Subhanahu wa taala tidak menerima suatu amalan yang sunnah sehingga orang tersebut mengerjakan kewajibannya, ya. Artinya mendahulukan yang wajib, ya, mendahulukan yang wajib
baru kemudian yang sunnah. Ya kecuali mungkin ada hutang itu jatuh temponya masih tahun depan, ya. Ada hutang tapi jatuh temponya tahun depan. Nah, kemudian sudah ada yang bisa untuk membayar tahun depan ataupun katakan 5 bulan yang akan datang, setengah tahun yang akan datang, ya. Bayarnya. Nah, sekarang sedekah ya mungkin masih diperbolehkan, ya. Sedekah boleh. Keranten apa? Keranten hutangipun dereng jatuh tempo. Lah nek hutangipun sampun jatuh tempo, mboten sae tiyang kalau sedekah. Sing paling utama inggih menika membayar hutang-hutangipun, menyicil hutang-hutangipun, nggih. Daripada napa? Sedekah ten pundi-pundi tetapi napa? Tetapi utangipun mboten dibayar. Niku wonten ustaz niku cerita. Nggih, ustaz niku cerita bilih wonten tiyang niku seneng nraktir kanca-kancanipun, nggih. Niku sedekah nggih, nraktir dijak marung, dijak nedha sareng-sareng. Tetapi napa hutangipun mboten dibayar. Bahkan sampai sing ditraktir niku sing enggak ada utang mriku. Masyaallah. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dados amalan dados kewajiban niku kedah didahulukan, nggih. Nafkah kepada keluarga niku wajib kedah didahulukan, membayar hutang niku wajib kedah didahulukan, baru setelah itu yaitu membayar ataupun memberikan sedekah, ya. Baru seseorang itu terpuji ketika dia bersedekah. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada orang contoh pengen berkorban tapi dia punya hutang, ya, punya hutang yang sudah jatuh tempo. Nah, kalau belum jatuh tempo nggak masalah. Kalau sudah jatuh tempo, orang itu sudah jatuh tempo atau dia itu mestinya wajib bayar hutang, kemudian pengen kurban, maka bayar hutang hukumnya wajib, maka didahulukan bayar hutang, ya. Baru kemudian kurban kalau masih ada rezeki yang lain. Atau mungkin jalan keluarnya harus minta izin kepada orang yang dihutangi itu. Pak, ya, saya ini punya hutang ke sampean 3 juta, tapi saya pengen kurban nih tahun ini. Pripun mboten napa nggih? Oh enggak, bayar hutang dulu. Nah, berarti napa? Wajib bayar hutang. Oke, wajib bayar hutang. Kalau seandainya diizinkan karena mungkin yang dipinjami itu orang kaya, enggak, ya, uangnya masih banyak. Oh ya enggak apa-apa, sampean tahun ini silakan kurban, ya, silakan menyembelih kurban. Ya nanti kalau sudah ada kapan-kapan dikembalikan. Nah, itu enggak apa-apa. Nah, jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu adalah beberapa hal ingkang dadosaken sedekah menika langkung ageng pahalanipun lan pilih kewajiban niku kedah didahulukan, ya, kedah didahulukan sebelum amalan-amalan ingkang sunnah. Mugi-mugi sekedhik ingkang saged kita pelajari niki dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala kalian pahala yang berlipat ganda, bermanfaat kangge kita lan saged kita amalaken wonten ing kehidupan kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.